Урыстәылатәи аканал Вести аҿы бышԥананагеи? Ростов аҵара анысҵоз, аҩбатәи аҵара ду саналгоз, абри БАМ ҳаныҟаз сашьеи сареи, абас аудиториаҿы саннеи, ирҳәеит, ои, ҳабзыӡырҩит, БАМ баныҟаз аҭоурых ани ари ҳәа. Раԥхьатәи иҭысхуаз оператор, сара абыржә раԥхьатәи стендап ҳәа зырҳәо абыржәоуп, сара ателехәаԥшра азыҳәан аусура саналага, нас уамашәа ибеит. Абас ицеит, убри лматериал цеит. Абыржә иахьа актәи аканал аҿы ахәыҷқәа рыцхыраара, аинвалидцәа рыцхыраара ҳәа изаҿу, убри иалагаз раԥхьаӡа, абри аперестройка ҳаиналагагьы, Таниа Митковеи сареи, амни раԥхьатәи, амни инвалид, Какәычаа ҳәа аӡәы дыҟан, Алвар, илеишәа цәгьан, ара нет информационности иҳәон, то есть ара иахьатәи ажәабжь нӡам, ари ҳара иаҳформалӡам ҳәа идикылаӡомызт, аха дамихозаргьы усура Тани убри диааины иоулыжьит. Аибашьра ианалагаз аԥхьатәи амшқәа рзы бызҿыз ҳабҳәар сҭахуп. Аибашьра ҟалаанӡа ара Звиадгам сахәыҷгьы усқәагьы ыҟан, шәхашҭуа сыздыруам. Иаҳгәалашәоит. Аиеи, абри сара бзиа избаӡом, зегь аӡәы аҵәы илаҵо, арахь иара ииҳәар ииҭаху азин ирымҭо. Убри иашаӡам, исгәаԥхаӡом. Журналистк иаҳасабала иашаӡам. Аиеи, сара уи бзиа избаӡом. Ауаҩы иара ииҭахугьы ирҳәа, нас уара ииҳәо уақәшаҳаҭымзар, уаргьы аҭак ҟаҵа. Зегь дара роуп, уара ухәызанааҭ пату ақәуҵозар, иаргьы ажәа иҭа. Убри азыҳәаноуп саргьы убысҟан Грозный сцаны, убра Қырҭтәыла даналҵ, данца, уа Џьахар Дудаев иҭыԥк изиԥшаан, ну, итәым аахымниогьы, убра сцаны Звиад Гамсахурдиа дҭазҩит, ихәыҷқәа, иԥҳәыс, иарагьы. Сара сгәы иаанагоит, убысҟан сара мышкы заҵәык ҳәа сахьнеиз дсыҳәан, ԥсышәала аԥсуаа рышҟа сажәа насышьҭыр сҭахуп, иҟалозар. Са саныхәыҷыз саҳәшьа ду лҿыхны саныҟаз, са издыруеит, иҳәеит. Издыруан абызшәа, аха хәыҷык исхашҭит. Абра атекст иаҳаҩыз ааиҭаганы хәыҷык аус сыдулҳа дсыҳәеит. Аиеи, сҳәан, саанхеит. Усҟан абас еилашуан Грозный. Уажәы-уажәы аибашьра иалаго, ҳа рыбџьарқәа, ргранатақәа раксы, даара иушәыран аамҭа, аха саангылан, амни ииҳәар ииҭахыз зегь ԥсышәала иԥшӡаны еиҭаганы егьины исырҳәеит, аиеи. Нас уи ҳара ҳҿы иоурышьҭит ҳәа. Иоурышьҭит, ара есқьынагьы аиҳабцәа бзиа ирбоит убри, усҟан Звиад Гамсахурдиа ԥсышәала рцәажәон. Зегь бзианы даԥхьеит, жәак ада, ибзианы англыз бызшәа идыруеит азыҳәан, ҳус ахьиҳәоз, house иҳәеит, нас аҩны англыз бызшәа. Агьырахь ибзианы иҳәеит. Ишԥарыдыркылеи усҟан Аԥсны? Обра ара Кәамеҭ уамашәа ирбеит, Закәыра, ну, издыруадаз аиаша игәы иҭоу, иҟоу, иану, аха абри иаб Константин Гамсахурдиа, убри ҭоурыхтә романқәа иҩыз бдыруеит, да? Аиеи. Аиеи, ижәдыруеит зегьы. Ароман бзиақәа. Аиеи, убра аԥсуаа рҭыԥ ҷыдала пату рықәуп, ҷыдала ҳҵасқәа, ҷыдала ауаҩра, аламыс. Амза амҵарсра ахьӡми? Сгәы иаанагоит, убри инапы ианиҵеит. Изуҭаху аԥсуа бызшәа еиқәырха. Иуҭаху ҟаҵа, уара уполитикуп, еиқәырха аԥсуа бызшәа. Иаб, убас сгәы иаанагоит, ари аефир ашҟагьы еибамышьҭыр ҟалоит, аха ҳхәыҷқәа ирдырыр сҭахуп. Убысҟан иара итәыла даҿагыланы, цәымӷас дҟарҵеит. Уара узыҳәан абзиара ҟазҵо аӡә цәымӷас дҟаиҵазар, уара дуҩызазароуп, иашаӡами? Иашоуп. Иашоуп. Даҽакала мҩас иамоузеи? Сашьа гәакьа дсыцәцеит, иҩызцәа гәакьақәа аибашьра иафеит. Аибашьра иара иоуп иалагаз ҳәа иашоуп исҳәар, аха даҽа мҩак иҳамази? Иахьа абираҟ ҳәа злаҳхагылаз аус. Ҳара иаҳзеибҭабҳәар былшома Арӡынба Владислав даннеиз дшыҩнабгалаз атәы? Григорьевич Москва дыҟан, убра иҿцәажәарақәак рыман, сара уа сыҟоуп, абрантәи материалқәагьы зган, егьин, анҵамҭақәак. Еибаҳҳәеит, дааиуеит Григорьевич, убра дҭаҳаиуеит ҳәа. Усҟан ари ухгәарҭо магнит иахьа ус иааӡамызт, убас игәарҭараны иаан. Ельцин иуа анеирагьы игәарҭон. Абыржә Григорьевич абри абас бихьаас исымам. Арахь пату сықәырҵоит, да, дара, исҳәар, издыруада акы алҵуазҭгьы, аха азин сымамгьы еилыскаауан. Арахь ҳредактор хада икабинет иарцәит. Баша астудиа ашҟа ҳаимышьҭит, икабинет ааҭырҵәны, итәарҭаҿы Владислав Григорьевич длатәан, аха раԥхьаӡа иводительцәа, иара дзыхьчоз ахацәа хәҩык рыҟан ҳасаб, Григорьевич абас данааҩнашыл, абас ааҟарҵан, охранникцәа зегьы абас ааҟарҵан, абас даурышьҭит. Даурышьҭит. Иара имацара акәӡам, ицыз зегьы. Арыцхә иарбаныз ари даниз? Уажәшьҭа исгәалашәаӡом, аха усҟан абри октиабр, абас еиԥш аамҭақәа ыҟан, исгәалашәом уажәы. Ари аибашьра аамҭа азыҳәан Останкино днеины Владислав аинтервиу имышәхуеит. Ишәеиҳәазеи? Нас есқьынагьы иҳаҳауа, аха усҟан кьыс амамкәаӡакәан, уигьы аефир ашҟа иоурышьҭраны иҟан, 20 минуҭ, 20-ҟа минуҭ еиҵымызт. Бара быбзоуралами иара уа дышнеиз? Нас уа ус зуан, шәааи, абас ҭагылазаашьа ҳамоуп ҳәа, иаргьы дымгәаҟуази, ауаа ираҳар иҭахымзи, игәыҭакқәа ииҭахыз, иуаажәлар дызхаҵгыло, изеибашьуаз, иҟалаз, иҳахьзи зегьы, ари информациа аибашьра црагьы иаҿымзи, анахь Гендиашвили Ника ҳәа даҳҿагылан, ани ақырҭцәа рҟынтәи. Уи азыҳәан есқьынагьы иара иаамышьҭахь ажәа соур сҭахын аефир аҿы, избан акәзар, аҵыхәантәи ажәа змоу уи ииҳәозоуп ауаа рҿы ихаҿы иаанхо. Уи азыҳәан ус рҳәоит аҷкәынцәа, иара аибашьра ахаҭа ҳаиааиаанӡа аинформациатә аибашьра ҳара ҳаиааихьан. Избанзар, ари СССР атәылақәа зегьы, Киргизиа, нас ари репортаж, канал Россия Европа инаркны, международный отдел инаркны, зегьы еихҩаланы иоурышьҭуан, Vice News, WTN, убас еиԥш иҟоу адунеи информациатә. Фарида, бара акырынтә Аԥсны баам усҟан аибашьраан, корреспондентк иаҳасабала? Сара есқьынагьы ара сыҟан. Зынӡаск ҭагылазаашьа ансымамыз, ашьҭра, ари перегон ҳәа изышьҭоу иҭысымхеи? Ма Пицунда, ма Шәача. Аԥснытәи бышьҭуан. Аиеи, уажәы интернет ыҟоуп, иаалаҵәылгеит, минуҭкла ицоит. Усҟан ибаҟаз, ижәдыруеит, ари, этот, Даур Киут ирдыруеит, усҟан аҭагылазаашьақәа абаҟаз, ани Пицунда аретранслиатор аус анаузгьы, анаумзгьы еиԥшын, арахь абеженцәа Черкес иҟоу, Нхыҵ Кавказ иҟоу зегь ԥшын, Москва иҟоу, Санкт-Петербург иҟаз, ибжьасыжьыр ҟалозма? Абас иадтәалан иԥшуан. Я веду свой репортаж с передовой. На той стороне находятся войска Госсовета Грузии. Хоть и обещали, что Новый год они собираются встречать в Пицунде, но, видимо, накрыть этот стол они не успеют, потому что никаких атак с их стороны мы пока не видим. Скажите, пожалуйста, на войне, говорят, не бывает правых. Почему вы воюете? Как почему? За свою землю, а за что ещё воевать? Потому что... Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Лия Пачулия, я терапевт, работаю при фронтовом госпитале. Скажите, что вас привело сюда, в пресс-центр? Что вас возмутило? Меня удивляет то, что вот за всё время войны, пока это всё случилось и пока мы воюем, медики должны всегда оставаться медиками, независимо от того, у войны жестокое лицо, но люди должны оставаться людьми. Башьа иӡбахә ҳабҳәар сҭахуп. Сашьаԥсаҭа бзиа Зауш иҩызцәа иара. Арӡынба ԥхьаӡа дгылоуп, иара иаамышьҭых, нас абас Фритон еиԥш иҟоу Баҳадыр Абаӷба ԥсаҭа бзиа. Аӡәы иашьҭахь дгылар ҟалозма? Ус дыҟан иара аԥсҭазаараҿгьы, ус ихгьы мҩаԥигеит, ҳаимырԥхашьеит. Сара Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ихәыҷқәагьы абри иара илшаз еилкааны, пату ақәҵаны рхымҩаԥгашьа. Шаҟаҩ имада? Хҩык, аҷкәын димоуп, нас ахьақәыԥсаба, аҷкәын димоуп, ҭаҳцәара далоуп, ҩыџьа аӡӷабцәа имоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа имоуп. Егьи аӡӷаб Плиа дрымоуп Гәдоуҭа, анра далалахьеит, ахәыҷы длымоуп. Еи, ибзиоуп зегьы, егьигьы гәыбжьанытәи абыржәы, мчыбжьыкгьы ҭҵом, доуҳашьҭит, ԥшӡала. Аҩнра дцеит. Аҩнра дцеит, ԥшӡала. Иара дабаҭахеи, данбаҭахеи? Март ажәылараан, усҟан убри ажәылара мшқәак загыз сыҟан ара, Москва сцараны саан, ани адҵа ирҭахьан, инапаҿы иҟан. Ас уи саргьы сахәаԥшыр ҟалозма, аха абас адҵа данахәаԥш, абас инапы иҟьеит. Ари амҩаԥгашьа мариам, аха адҵа ҳауеит, инаҳгӡароуп, иҳәеит. Дагьцеит. Мартәи ажәылара азыҳәан. Мартәи ажәылара. Ианвар ажәылараангьы сыҟан ара. Абыржәы убри сымҳәар сгәы иауам. Уан дыншабоз ҵәыцак аӡы луркит ҳәа, қьаамеҭ ҟасҵеит, амедал сыхәда ихышәшь ҳәа уҳәар ԥхашьароуп. Иашаӡами? Убри март ажәылараан анаҟә даара абас ижәбаз анаҟә ахын. Зхы зыхьчо изыҳәан уи даара иуадаҩуп, аха ижәыло изыҳәан уи бзиан. Адгьыл ҳацхрааит. Иаауеит ахацәа, ҳа ҳашҟа иаауеит. Уи нас ажәыларагьы мариаӡамызт. Дыхуҿахысуа, дыхтәоу убаӡом, аха зегь дароуп. Дара иҭрысны иҩхьан. Вот, иашамкәа исҳәозар, аҷкәынцәа ирдыруеит. Иҭрысхьан, избан акәзар, ара икылсуа, ара икылсуа ирыздырӡомызт. Иҭрысны ицахьан. Бара ишеилыбкаауа бҳәоит, азин бымоуп. Аиеи, са изеилыскааз. Уара, ажәылара ҳцоит, Аҟәа ҳгоит ҳәа, акәац абас аԥыҭҳаԥыҭҳаны Ешыра, иара убра хахь Ешыра, акәац ара ишԥоужәо? Ажәылара шҟа уцозар, адҵа шԥаумоу? Ари ажәаҳақәа ани машьынак азна акәац иафеит, иҭарҵазар, ухьысуагьы амҩа удырбеит, Брод ҳәа изышьҭоу. Иудҵа нагӡа, нахьхьи, абааԥс, акәац ҭаҳҵахьеит шәеиха ҳәа. Акәац ахыҟоу акрыфа бзиа абоит, уигьы цхыраарын, ииашаӡамызт. Иаауеит аҷкәынцәа взвод-взводла. Сҳәеит, арахь шәабаауа, ҳара уахь шәцоит, шәа шәабаауа, сҳәан. Шәгьежьы ҳәа ҳарҳәеит, иҳәеит. Уи ҳабы дабаҟоу, сҳәан. Иабаҟоу, шәгьежьы ҳәа, унапынҵа абаҟоу, иҳабы дабаҟоу? Амнахь даауеит, иҳәеит. Убри шаҟа ҳагу дырны, иахьагьы хәыҷык-хәыҷык ҳҽынкыланы ашьшьыҳәа ҳаҟазар даара ибзиоуп. Аиеи, адгьыл иадыруеит, сара изымдыруа зегьы уара ухы зумҩаԥугаз. Адгьыл иадыруеит, амра иадыруеит. Аха, Фарида, ианвар азы изымцаз март азы ицеит, март азы изымцаз сентиабр азы ицеит. Аиеи, уи аԥышәарақәа ҳауеит, егьит, иашоуп, аха уҩыза ачҳара уадаҩын, аӡы, ҳәарада. Иуадаҩын. Уҩыза аӡы дырны, дҳәынтаԥсӡа нахьхьи дузԥшызар, сара сеибашьуеит, сеибашьуп уҳәозар, аӡы ихьшәашәа ҭаларагьы улыршароуп. Фридон Авизба, замкомандира роты. Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, какие изменения должны произойти в армии сейчас? Вообще эти изменения должны были произойти уже давно. Во всяком случае, ну, если до сих пор не успели, то сейчас надо это быстро делать. Изменений очень много надо, существенные изменения надо делать. Это в обязательном порядке. А какие конкретно, на ваш взгляд? Ну, хотя бы те люди, которые сегодня под ружьем находятся, которые сегодня в окопах сидят, надо, чтобы у них настроение было воевать. Вот иногда мне кажется, что в тылу, когда вот то, что видишь, что творится, убивают ни за что, ни в чем не повинных людей, когда мародеры наши местные, всякого рода негодяи подняли свои головы, это ихнее время, видимо, чувствуют свою безнаказанность, творят всякие бесчинства. И когда с этим ничего нельзя поделать, а люди в окопах защищают свою землю, свою Абхазию, и они видят, хотят видеть и защищать хотят хорошую Абхазию, я думаю, что это надо в корне пресекать. Давно надо было, но если не получилось до сих пор, то сегодня это надо как-то делать. Искренне сочувствуя тем, кто встретил Новый год без своих сыновей, братьев, отцов, погибших, защищая свою землю, свое Отечество, разрешите поздравить вас с нашим национальным новогодним праздником Хичхуамой и пожелать вам мужества, стойкости в наступившем году и в конечном итоге победы. И прежде чем предложить вам наш видеоотчет о поездке на передовые позиции, позвольте пожелать вам: пусть наступивший год и станет для нас победным, но для этого к алтарю победы каждый из нас должен что-то поднести, и в первую очередь свои силы, свое благородство, свой труд. Линия фронта, передовые позиции. Здесь сегодня сконцентрирована жизнь, здесь сливаются человеческие судьбы в одну судьбу, судьбу народа. С оператором Германом Мызовским мы постарались на эти новогодние праздники посетить как можно больше позиций, поздравить как можно больше бойцов. И надо признать, что мы встретили столько жизнерадостных, мужественных, волевых людей, что общение с ними дало нам огромный заряд оптимизма. Были трогательны их вопросы, есть ли в Гудаутах электричество, встречают ли их семьи Новый год в тепле и уюте. При этом о трудностях жизни на позиции они не говорили. Эти блиндажи, теплушки стали их домом. Только зная, за что ты воюешь, кого защищаешь, только твёрдо веря в победу, можно вынести все эти лишения и невзгоды. Война войной, а жизнь продолжается. И этот новогодний снег, хотя и усложнил их жизнь на передовой, на время внёс оживление и радость. Мирные снежные баталии мы наблюдали нередко. Бойцы, используя передышку в боях, пытались отвлечься от войны. Эти кадры мы снимали, когда были в гостях у бойцов из села Кланрхва. Они нам разыграли сценку, очевидно, по которой сами очень соскучились. Ҳара ҳаруаа реиҳабы ашәа, ԥхынҷкәын 31, 31 декабря. Ашықәс? 1992 шықәса. Иабаҭабҩи? Ешыра, абра Ешыра. Линиа очередной. Есқьынагьы уахь саауан, уаауп аматериалқәа ахысԥшаауа сара. Гәдоуҭа стәаны материалк бымоума ишьҭоу ҳәа аӡәы сидымгылаӡо сара. Сара уахь исшьҭоз Дедиаԥ Ҭаквираиа, ԥсаҭа бзиа зоуша, Валик Кәаркәыџ, нас аибашьра иалахәцәа ҳәа, Владислав Григори-иԥа зегьы ихәыцит, рмашьынақәа, ртаксиқәа зегьы военнообязанный ҳәа иҟазаарын. Ацәгьа зызуа дышәмышьҭлан, ацәгьа зызуа, ацәгьа зызуа, даҳашьӡом, даҳашьӡом. Бара аибашьра ашьҭахь агәамбзиарагьы быман, башьаҭахара ашьҭахь, уаҳа џьаракыр аус буазма? Уи сгәамбзиарагьы зыхҟьаз, абра ажәылараан, март ажәылараан иҭахаз аҷкәын ҳашьцәа абинокль ухахәаԥш иубарҭан ихкаршәыз егьи аҟараҿы. Уи ачҳара мариаӡамызт, арахь ҳаҩнқәа ҭацәын, ауаа ааиуан, идышшылон, иабаау. И абни Ника Гандиашвили ҳәа сизасит, сҳәеит, сара сашьа дҭахеит, иҩызцәа ҭахеит, сцоит Аҟәаҟа, арахь исырҭозар иаазгоит ҳәа, ну, рцәа ҳәа. Сара уа абандитцәа рацәаны иҟоуп, иҳәеит, римхедрионаагьы, иҳәеит, бымцан, быршьуеит, уа хылаԥшь дбымаӡам ҳәа. Шьҭа хәыҷык бгәалаҟазара еиӷьхар сҭахуп, абри аҟынтәи дызҿузеи быԥҳа ԥшӡа? Сыԥҳа аҩнра дцеит, Гәыли дабо, аԥсаҭа бзиа зоуша, иҩны дыҩнагылоуп, имаҭа. Илыхьӡузеи зыбҳәан? Лыхьӡ исыӡбын, аха уажәы Анна ҳәа дыҟоуп, Анрица лыхьӡ. Лыжәла? Анрица. Дҳасҭыҟәа лаб ихьӡала. Дҳасҭыҟәа. Анрица дҳасҭыҟәа. Бара бхала хәыҷы дбааӡон, быԥҳа ибцәыуадаҩын, ҳәарада. Даҽа милаҭк брыланхозгьы, ҳҳәап, иаҳа ибзымариазҭгьы? Схала иашамзар ҟалап, сҭацеи сареи ҳаидгыланы ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳааӡеит. Иарбан қыҭоу шәызлыҵыз, Фарида? Гәыма ҳаҩӡа рқыҭа, Шьрома ҳәа ихашьҭоуп, Гәыма ҳаҩӡа рқыҭа ду. Фарида, инасыԥуп ҳәа ибыԥхьаӡо иарбану бара быԥсҭазаараҿы? Абри амилаҭ хәыҷқәа рлахьынҵа даара имариаӡам ари адунеи аҿы. Уи еилкаау усуп. Аха сара дунеихаан егьа сгәамҵыргьы, егьа сааԥсаргьы, абри сызԥсуази, амилаҭ хәыҷы сызрылаиааиҳа, дунеихаан анцәа гәыбӷан исымҭаӡацт. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ҳара ҳҭоурых даара иҵаулоуп, аҵанқәа инаркны ҳҭоурых ҵаӡам, ҳбызшәа ҳаздырӡам. Аҟәараҿы уннеиуа, «Я тебе что сказала?» ҳәа лхы шланы ԥҳәыск дисҳәеит, аԥсшәа шәзымдырӡои сҳәан. Ишԥасзымдыруа аԥсшәа, са сыԥсуамгьы. Нас шәмаҭа шәанидгыло, изшәхашҭуеи абызшәа сҳәан. Абас дара иаҳа ирзыманшәалоушәа сгәы ибоит егьырҭ ҳәа. Збызшәа здыруа ҩ-шьапык дрықәгылоуп, изымдыруа ҩ-шьапык дықәгылоуп. Збызшәа здыруа даҳауп, изымдыруа дԥасҭынџьоуп, атәым бызшәа аӡыргара, да, атәым бызшәа азыҳәан маҵуҩуп. Нас убри зегь дырнума? Шәара шәхәыҷқәа ижәдыруеит, арахь аҳәынҭқаргьы ирҳәо, џьара иуадаҿ дыҩналаны ус иуа дҟалаӡом, избанзар, иҟоу жәбоит, сҳәеит, иаԥхьаҟа, ааи, ишәиашами, ишәиашами. Абри зегь дырны дара ртәы ахьыҟарҵо даара сара убри даара ииашам, ииашам, ииашам. Ари сара исҳәоит уажәы. Абираҟ шәыршәыруа илхаргылан, аныҳәақәа раан дымҩаԥысуеит лара, арахь лҭаҳцәа рыбызшәа зегьы рцәыӡхьеит, нас убри ами аҽадара. Бзиа ибо аԥшшәахә иарбану, Фарида? Агәабзиара ԥшшәы рҳәоит, сыздыруам, фиолет ҳәа изышьҭоу. Ашәҭ? Ашәҭқәа, абаиа бзиа збоит. Ауаа бзиа иббақәо зеиԥшрои? Оо, ауаа иаатәо, алшара змоу. Абри са исзанааҭуп, са иҟасҵоит ҳәа уналагь иҟаҵа. Ауаа уџьабаа пату ақәырҵоит, убас ухы мҩаԥга, иумоу ус ҟаҵа. Атәылақәа иарбану ибгәаԥхо? Атәылақәа? Адунеи атәылақәа зегь бзиоуп. Зегь бзиоуп, Урыстәыла бзиа избоит. Баикал ижәдыруеит, нас аус ахьаҳуаз сашьеи сареи. Атәыла Акыр аус буазма уаҟа? Бам, хышықәса хәыҷык мҩакхыз аусура. Шәышԥацеи уаҟа, ишәгәаԥханы шәцама? Ари сара Краснодар ашкол саналга, сан лхала аус луан, ҳаб дычмазаҩын, ани Сталин, ани ГУЛАГ лагеря ҳәа зырҳәо, папа дычмазаҩны дааит. Папа сан ласҭа 20 шықәса деиҳабын, гәабзиара имаӡамызт. Ҳан ацхыраара лҭахын, сашьа арра дыҟан, Владивосток морфлот аҿы. Ҭел ҳабжьан, сашьа сҳәеит, абра бама идыркылоит гәыԥк, срыцны сцоит, уа аԥара имариамар ҳара, уџьабаала аԥарак урҳаратәа, мама ҳлыцхраап, аҩны ҳаргылп ҳәа. Аԥсҭазаара бацәаашьаӡомызт, ашәак. Мамоу, узлаашьо, анахь саҳәшьа Шәача аҳақьым ҵара даҭан, сара сашьа, этот, арра ихигон. Акы умҵар уҿасҵода? Ажәеинраалақәа бҳазрыԥхьар ҟалома уажәы? «Караты бесценности» ахьӡуп. На ресничках изумрудной травы, сверкая на солнце, трепещет роса. Только жизнь и дети дороже, чем эта святая краса. Абри ашахмат уныхәмаруа, аҳасабрак анурҭо иуӡбар уҭахыми, убас сладтәаланы ԥсышәала еиҭазгоит. Ибзианы ианеиҭазгалакгьы, убри ашахмат саиааизшәа. Ашьац иаҵәа еилаарцыруа игәыларшәу, шьыжьымҭантәи аӡаӡа какаҷ, ахәыҷқәеи аԥсҭазаареи рыда зеиԥш ыҟам ҳаԥсабара ԥшӡа даҷ. Аӡы лаҵхны аџьахышь анулыжьлак, абас жәеинраалақәак ҟалҵоит, иашами? Изеиԥшроузеи аџьахышь, иҳаҳәеи? Исҳәоит уажәы, урысшәалагьы сымоуп. Уаԥсыуамзар ҟалоит уара, аха удырра иалазароуп, даҷла ҳаидҳәалоуп ҳара, аԥсуаа рлеишәа наҳагӡароуп. Уеидаҷ уагьаблуеит, уеихнаҵәоит, уламыс џьара иуцәыӡыр, иуцхраауеит, уеиқәнархоит, ужәлар раҳаҭыр уацәымӡыр. Аԥсуара аԥсҭазаара ахы, уацныҟәар еснагь иуцуп, иамузар, иудкыл ахы, иԥсуам изыҳәан уигьы усуп. Таиф Гәыцкьа иажәа сыцуп, аԥсуара ныҟәгара мариам, аха ҳагақәа ҳариааины ҳанаԥсыуаха, ҳазҵашьыцу милаҭ дунеи аҿы. Аҵараиурҭаҿы аус ахызуаз, Шаумиановка ҳәа ихырҳәоз, исҭахын, март аабааиуеит, егьи аныҳәақәа мааиуеи, анҵамҭақәа рҭаххоит, ашәа ԥшӡақәа иҟоу апрограмма «Голос» аҿы ирҳәо амелодиа ԥшӡақәа ԥшааны, сара ԥсышәала атекст нысҵоит. Убас еиԥш иҟоуп ашәа Иулиа Михальчик илҳәо, интернет аҿы ижәбоит зегьы. Иахьатәи сыԥсҭазаара сызҭаз, бзиа избо сан бара боуп, аԥсабараҿ ашәҭқәа зегьы иҟоу, ҳамҭас ибысҭо са соуп, сара сзыҳәан амра еиԥш иҟоу, сан бара быбзиабароуп, амҩа санылан саннеиуа, избар исҭаху бара боуп. Иаҳа ижәдыруеит, нас, Хамзат Ханкалов иашәа аибашьраан, уигьы аҭоурых аинтерес аҵоуп. Ари Умалат аҩбатәи ачечентәи баталион ҳәа иҟан, Армениа санаториа ҳәа изышьҭаз Гагра. Урҭгьы аҭахын, урҭгьы ршьон, есқьынагьы Шамиль итәы ҳәо иашамызт. Убра сыхәнан, еиҭаз иԥҳа абжьы саҳаит, агитара абжьы. Штабной номер шәак рыман, ҳахьнеиз, Хамзат Ханкаров абираҟ дадтәалан, амни агитара баша амелодиа рҳәон. Дида, амелодиа шԥаԥшӡоу, сҳәан, иалыԥхьеи, текст ҳамаӡам, иҳәеит. Сара иҟаз сҳәоит. Нас Рокьа Гыцба, Шамиль Басаев, уигьы аус адулоит, атекст издыруеит, аха сара уажәыҵәҟьа абри ажәар, телефонный справочник, абӷьыцқәагьы абаҟаз, убра иаасыртын, асолдаҭ ашәа ҳаҩит, и с криком «Ура, мы в атаку пойдём» ҳәа, да? Аха нас шәара излажәдыруа ала иҳәо ианалага, абас, и с криком «Аллах» егьи ҳәа. Саргьы инысҭаху атекст, амелодиа зегьы ирдыруеит, аерман хәыҷқәагьы ирдыруеит, ԥсышәала еиҭазгеит. Ианаҭаху аӡәыкны ҳаидгылоит ҳара, ҳашьцәа зегь ҳацуп, ифырхацәоуп дара. Ламысда аԥсҭазаара аӡәы иқәнагам, аԥсуа адунеи аҿы баша ишам. Свободу Кавказу!